Eyo, man dindi, ka nongo yam pud pe ingeyo myel acwele en myel dindi, myel pa anyira matino, nino tidi riji riji, tiji tiji, tiji tiji, tiji tiji, tiji tiji. Ee, aboka lam, gin inen ki wange, yub me roli paco, cake ki in, wek yub me roli paco cake ki in, ocake ki an, ka pe in calo anga, ka pe in ci anga. Yub me roco paco ocakke. Yub me pong bur nino me adek roco paco kacokke me tyeng me adekke. Roco paco man aye tye watye i nino me adek. Coye ki dero ki kom wot mwoc dong obedo ka mwoc ka gin ocalo ne. Wot ki mwoc bene kong gite me nyo ni ka nongo ngete ka nongo moje. Kong wa wot ki dongo cingwa ka inongo moje. Ka inongo moje wot ki dongo cingi. Iyo, atamo ni dong bene gitye cito wer me agikki. Gin dong bene gitye cito wer me agikki. Man bene wer me agikki. Ayo, wapwoyo tutwal man eni obedo lutino matino ma gumyelo it wadini. Myel i myel ada, myel acoli. Ento ka in pe inyako mayot pe imyelo ba, pe bene item. Ka in pe inyako mayot pe item wa ki myelo ma tye ka kato myelo kulu. Wapwoyo tutwal.